Ουδός τι πέ, κοβενόδ Πέρσι. Πέ, μηδάει Κόρτον. Ουδός τι πέ. Τόψιν, μηδάει Κόρτον. Σιτ καλλάει ο πόδ Πέρσι, ως να του τι αμ δέιτ ουρθάει. Μα ριόλουρ τέου εν δέιτ ότι γουάιθ εν ρίτ ρούμ μη μη εν ρ ιάρτ. Ρτου ειν καλ ειν τσιαν βούι, ειρ ε χέλπ τάου ειμι. Λόλ, μη λόλ, μηδάει Τζέμς. Τιμ ίσιο ειν τσιαν αράλ. Tai ti'n gweithio'n gletach ac yn siarad llai sa'r iard ma'n brafiach ac yn apusach lle. I ffwrdd a Percy i chwilio am gerbyda. Rhen signal gwirion hwnnw, meddylio. Cofiai'n rhydd am y tro roedd wedi cam ddeall signal a mynd yn ei ôl yn lle mynd ymlaen. Ers hynny, sneb yn gwrando arna i. Maen nhw'n rhin i fel gwas bach ac yn meddwl mod i'n dwp. Mi gan weld, mi gan weld. Ond gweld be? Erbyn diwedd y pnawn, roedd o'n drist ac yn flinedig iawn. Daeth a cherbydau i'r orsaf. Helo, Percy, meddai rheolwr tew. Wyt ti wedi blino? Ydw, sir. Mi rydw i, sir. Wn i mai mynd yn ta dod ydw i a deud y gwir. Mor flinedig a hynny, Percy, chwarddodd y rheolwr tew. Gwyd y galon, mae'r un jan newydd yn fwy na ti. A falle gall hi wneud y gwaith ar ei phen ei hun. Fyddai ti'n hoffi helpu i adeiladu'r harbwr newydd. Mae Thomas a Toby am helpu. O, oh, byddwn, sir. Diolch, sir. Cyrhaeddodd yr injan newydd. Oes gen ti enw? Holodd yr eolwr tew. Montagu, sir. Ond mae pawb yng Ngalwyn Duck. Wn i'n pam chwaith. Ond fod Montagu yn dipyn o lond ceg rwsyd a Duck yn haws i'w ddweud. Iawn. Doc, amdani, felly. Percy, cymryd i ofal o Doc. I ffwrdd ar ddwy injan, ac ymhen sbel, roedden nhw'n hynod o brysur. Roedd James, Gordon a Henry yn gwylio Doc yn gweithio'n dawel. Mae o'n edrach yn ddigon di'n iwad a hawdd i'w drin. Be am gael dipyn o hwyl? Roedd pob man yn fwg i gyd. Gwylltiodd Percy, ond chymrodd Duck ddim sylw. Maen nhw'n siŵr o flino. Ydyn nhw'n dydri yn di fel gwas bach, Percy. Ydyn ma nhw, atebodd Percy. O'r gora, byddai Duck. Wni be nawn ni. Sibrydodd rhywbeth. Aros di. Edrychai'r rheolwr tew ymlaen i gael tost a jam mwy ar duon i'w de. Yn sydyn, daeth sŵn hynod o ryfedd. Wish! Go, drapia, meddai, a phrysuro i'r iard. Tu allan i'r shed, yn eistedd yn dawel ar y pwyntiau, roedd Duck a Percy yn gwrthod gadael y lleill i mewn, a Gordon, James a Henry'n gandryll. Tewch a'ch twrw, diodd y rheolwr tew. Chawn i ddim mynd i mewn, hisiol Gordon. Duck, beth ydi astur hyn? Y begioch, pardwn, sir, ond ydw i fel pob un Jan Great Western wedi arfer gweithio'n ddi lol. Fyddach chi mor garedig, sir, ac egluro i'r hain, mae chi sy'n rhedag y sioe yma. Nid gwas bach iddyn nhw di Percy a fi. Tawelwch! Loeddiodd yr rheolwr tew. Percy a Duck, ydw i'n fodlon iawn ar eich gwaith chi heddiw, ond nid ar eich ymddygiad chi heno, nac dw wir. Crechwenodd Gordon, Henry a James. Ond ydych chi'ch tri yn wael, rheolwr rheolwr tew. Chi oedd achos y cyfan. Mae Duck yn llygad i le, a fi sy'n rhedeg yr rheilffordd yma, a neb arall ond y fi. Wedi Percy adael, roedd yn rhaid i Duck wneud y gwaith i hun. Ac fe wnaeth ni, yn ddi lol iawn.